Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kali ini Sobat Kreatif akan membuat sebuah alat canggih ya untuk di rumah kita. Dan alat-alat yang kalian butuhkan di sini yaitu satu buah relay 12 volt DC ya. Dan ini ada modul ya, modul remote. Dan ini ada remote-nya. Dan selanjutnya di sini saya gunakan door lock ya. Kita akan buat pintu kita menjadi lebih canggih ya. Kita akan membukanya lewat remote ini. Dan alat selanjutnya kalian siapkan sebuah dioda 4007 ya, 2 buah. Dan selanjutnya kalian membutuhkan baterai 12 volt ya, baterai seperti ini. Dan untuk cara pembuatannya kalian bisa cek di video lainnya di Sobat Kreatif ya, di channel Sobat Kreatif. Dan lanjut kita akan ke perakitannya ya. Untuk perakitannya kita solder sini diodanya 2 buah, kita solder di kaki sini ya, C1 dan C2 kita solder. Untuk yang ada cincinnya di sini kita pasang di C1 ya, seperti ini, atau di lilitan ya. Dan selanjutnya diodanya kita pasang ya. Sini diodanya, cincinnya di C1. Dan di sini ada NO dan NC ya. Kita pasang di sini. Cincinnya di sebelah kanan ya. Seperti ini. Kebalikannya dari dioda ini. Seperti ini. Kita solder. Seperti ini ya, bisa dilihat. Dan selanjutnya kita membutuhkan sebuah kawat jumper ya. Sini saya akan jumper. Kita jumper dari dioda sini ya, sebelah kiri. Kita jumper seperti ini. Seperti ini bisa dilihat. Dan selanjutnya kita pasang baterainya ya. Untuk pemasangan baterai di sini kalian pasang di sini ya. Ini positif dan ini negatif ya. Kita pasang positif. Dan untuk negatifnya di sini ya, C2. Seperti ini. Dan selanjutnya kalian membutuhkan sebuah adaptor 12 volt ya, 12 volt DC. Dan di sini saya menggunakan adaptor seperti ini ya, adaptor 12 volt. Dan ini untuk jacknya ya. Untuk positif adaptor
kita pasang di sini sebelah baterai ya. Dan untuk negatifnya kita sambung di sini. Kita satukan. Seperti ini ya. Dan selanjutnya kalian membutuhkan kabel tambahan, yaitu kabel seperti ini. Kita pasang di kaki kom ini ya, yang tengah. Seperti ini. Dan di sini juga untuk negatifnya kita tambah satu ya. Dan selanjutnya kita pasang modul remote-nya. Kita pasang modul remote-nya di sini sebagai sumber tegangannya. Di sini ada kutub positif dan kutub negatif ya. Untuk positifnya di sini ya, kaki kom ini tengah. Kita pasang di sini positifnya. Dan ini untuk negatifnya kita pasang di negatif sini ya. Dan ini sudah menyala ya, karena di sini ini belum dicolokkan ya, karena di sini baterai sebagai daya cadangan ya, kalau mati lampu, dan ini masih bisa berfungsi ya. Dan ini untuk menghemat baterainya kita gunakan adaptor, dan ketika mati lampu dayanya beralih ke daya baterai ini. Kalau lampu menyala dayanya menggunakan dari adaptor ini ya. Dan selanjutnya kita pasang door lock-nya ya. Untuk door lock kita pasang negatifnya di sini. Kita gabungkan dengan negatif dari relay ya. Di sini kita sambungkan seperti ini ya. Dan untuk di sini kaki positif kita jumper ya. Kita jumper dengan kom di sini. Di sini saya menggunakan kawat seperti ini. Kita tambah timah terlebih dahulu supaya gampang penyolderannya. Kita pasang kawat jumpernya. Seperti ini ya. Dan selanjutnya kita pasang untuk positifnya, kita pasang di NO ya. Sini NO sebelah kanan ya. Sini kita pasang. Dan kita pasang lagi untuk negatifnya. Dan ini sudah jadi ya. Kita coba menggunakan adaptor. Dan ini
menggunakan adaptor ya, relay berbunyi, bisa didengar seperti ini ketika saya cabut. Dan ini dalam posisi daya menggunakan adaptor ya. Dan ini pun berguna untuk mengecas baterai ya. Di sini ketika listrik menyala, baterai akan mengisi ya. Dan ketika mati, baterai akan bekerja ya. Ketika mati lampu, baterainya akan bekerja untuk menghidupkan ini. Dan selanjutnya kita akan ke pemasangan di pintu ya. Seperti apa? Tunggu terus videonya, jangan di skip. Oke, dan ini sudah saya pasang ya, seperti ini. Dan untuk kalian yang mau bikin ini, bisa kalian simpan ya, dan nanti kalian sisakan 2 kabel untuk door locknya, dan ini disimpan di tempat tersembunyi ya, supaya tidak menghalangi pemandangan. Dan selanjutnya kita akan tes. Untuk membukanya kalian cukup tekan tombol A seperti ini, pintu otomatis terbuka seperti ini. Dan untuk menguncinya kalian tekan B ya, seperti ini. Dan ini sudah mengunci ya. Dan selanjutnya kita buka kembali seperti ini. Dan kalian juga bisa langsung otomatis pintu ini bisa di setel mengunci ya. Ketika kita tutup langsung mengunci dengan menggunakan tombol A pertama, dan selanjutnya kita buka langsung kita tekan tombol B ya. Dan ketika kita tutup, dan ini sudah langsung mengunci ya. Dan untuk ketika mati lampu, apakah ini bisa berfungsi? Ya pastinya tentu bisa ya, karena di sini sudah dibekali dengan baterai 12 volt. Dan untuk kalian yang mau bikin baterai seperti ini, silahkan cari videonya di channel Sobat Kreatif di sini. Dan ini ketika kita mati lampu di sini, ketika tegangannya dicabut, dan ini masih menyala ya modulnya, modul remote-nya. Dan ketika kita buka seperti ini masih berjalan ya seperti biasa. Dan selanjutnya kita kunci kembali. Dan dalam keadaan mengunci seperti ini, dayanya tidak terpakai ya. Di sini daya untuk solenoid door locknya ini tidak terpakai, cuman untuk daya modul remote-nya doang di sini. Dan ketika kalian sambungkan adaptor ke sini, dan ini otomatis mengecas dan sambil menghidupkan ini ya rangkaiannya. Kita buka seperti ini. Dan terima kasih sudah menonton. Bagi yang belum subscribe, silahkan klik subscribe ya di channel Sobat Kreatif, dan nantikan video-video berikutnya dari Sobat Kreatif. Dan sampai jumpa.